Hello friends song hai na hai jotona ani YouTube channel night no nai rono poila skang sari kaham nge hai na hai tini kok tama kasai phai pi ka sini sikli sikla sini student satung wate hoyawei sini kok borok roman script no tei tabu bo joba khori tongo nge norok o mangplino kisisa nai negradi masau taga chiri kwa sing thaime na klai chiri kola sing sarai bol kola sing saya compromise sing kai khai ai che oma hai government sing mai ye to phari bagai dia sep sacrifice khanai dai phunugr nai dia sep tamo dia sep kamna kiriya tini police kang ba serbe ko pharita samni pa tong nale na yeah Mr. Manik Saha nang kenade, ani Manik kola nang respect ya kaya, ang mana no siap ni no respect ni ya ni siap no, ni siap no respect ya, tapi sini job hawo, om mur ko neta tay leader tongo, ang apa leader salam tongo, norok posun teper dor, baklo kerai, ni sini Manik kok tolak kira jak tongo, nor kok tas sarja, sarja berkat tukun nago. Oma leader wasem pioja mutonale to tiese phanai oma leader wasem pioja unungai ob bosar bisingo tiese roman scheme no karnai fere ka thirnai naga sini jan daga plangsang sini jan de na haje dopani bagai luglanya haje tayang thanai joto bazar agartala hande tai joto sini tirbanchor district Jota bazar ko chung bangla kong ma sawo taga chiri kong ma ko chung thaime laklai sini mani kong chung sanai dai sini mani kong chung tola khikaya kujo karnai sini mani kong chung te kujo karnai o boro rogya chung o boro ngo hunur nai tibra satamo tibra sali fan tiasani fan tirpa hacho phananger nai luklai nai oro je bangli tongler khabar khab ego romance kiro san hei are boni basa bong bepar nini language nini sei kem ni atai o boro ni konta saba tine sini chief minister nini mani kokta sa sini kobre kokta sa saya gete kita bong kok saba so bong kono saya o mdc watam ni sa dukuna gaise o ma mdc murkho om tiro sum phunugi mar nai ta muno bosa ga wa khudda nangunja Boro sani sabba nini mani kola neng bunyi bes kalau sarang maya ke neng kun kokta sare deh rumah ni sekirin bayi neng kebe kake dosa kesanai Oke friends song noro u video no nukana au sung joto no saima no sung kok borok roman script nango chini mani kok sung chini mani kok no tolawo kuno dino khiklai maya tamni ke sing kusuk talangna se sing dorkar hani bagino sing joto tipra sarao sini roman script ni bagai joto choba khorbai di tamni ke sing amata hai ke nai laiwi khoroksa no seja lagi tongole sing chalai liya sini dimano sing sanai talangnai sing kebo bai bulaya sing kebo bai tolaya sing kebo no nasleya hani bagino joto tibra sarok basadi sisadi sini kok borok roman script no tuibi sing kusugo bahike karoi talanglai mano amno sinero kisisa sini tibra sarok kisa wan chuk baidi sing joto thamchake mini laibi sing joba khaigangke sini omono janai belai no sini kok borok roman script ni demand no teiwi ngke friend song takai sa video hai nai pedi sini sikla rok sini phayong bahno rok asukhe cost khaiwi nai sini roman script ni demand no teiwi wate rok manjak laiwi belai khano dukho manglai to te belai khano cost nglai to ngke je sini kok borok roman script dimano tewe je samung khai tonai ro norok omata ke cost
satu no satu ya wate no wate ya ke norok demand khaimani bagai norok joto no pipeline ya hambai maya faro Pani kong ni bay na katay rồi nơi. Pani kong ni bay na katay rồi nơi. Hai cái xí là tôi trong cửa là. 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 Yes sir. Yes sir. Yes sir. Sendiri rumah skrim tu ini, kita sebab ini nak. Ada sini pernah sengpernah sengserat kaya orang, sengse disat kaya sengta pernah ya. Apa bagi sendiri orang sebab जे स्लोगान दिप्रो रोमान स्क्रिप्ट न तैयार दिप्रासा न तैयार पॉलिटिक्स स्टाफ नुदे मानी अब ताम बम्ती वान संगनर नि पथाते borok je tabuk je tripura government tongmani borok ke chungnop chini basana tei borok belai ke thung tongka satok pidok khai tongka chungnobot tam chin basana chungnobot satok pidok belai khai tongka hainbagi chung tini aro tsm ningoi chung tini chirik phanya nangka farang soge ke chirik khop tongo abo tamoni bagai amsung kana buskang ni bobishot na harai dagang naki sanmani tei tamno tei abo chungomo sanman tei bongka tai chini buskang ni bobishot je porinai borong bagai bongka tabuk je borok je sawo chini tabuk je mp je tongnai rok borok sawo debon ne rik be siri ni borong ni ji soja debon na rik be sima kana je chungno seji ni cha borok phas chungno sei phunung de hain pare chung gosnai chini roman script ba chungno chin kokro basano sirna bagai chung hain bagai ma chirigo bo school ni final ko college chung ke college ba tongo tai chini je division chung a division ni joto na phebe ka silmungai ninmo Almung Tiranjan Debrma, ang Sodor Sauni Assistant Secretary. Chini kok borok Roman script dimanote jeng kuno dino compromise kaya. Jeng thei ke thei na nangnai. Jeng horong ke horong na nangnai. Pia jeng ke bono naisleya. Chini odikar samano jeng no ready. Chini right samano jeng no right ready. Jeng public rono sanya. Jeng government no se sango. Piaba oro jeng nukjago usukang rogo news rogo dal bidal kok toma hamya pir maro thangnai rogo nukhana jotonu gunda khaipu dadagiri khaipu bulai toglai pu police no hamla khaipu rohin jeng kwbangma news rogo bangla news rogo nugui mangkana piaba jeng chini kok borok roman script no twi jeng bathagui tongya jeng naisingui tongya daiti no jeng manani ungthung gete Tripura government no bo kok makasaro chini kok borok language no tui roman script no tui daiti no rena ungthung engke joto chini Tripura sa neta hindi je party khainai hindi joto mili laiwi samang khaigang ke omono chini langma kaham manai sing chini roman script no sing compromise khaigang ke chini kok borok samani je language tongmani joto kelagi thangnai nge hani bagino joto Tripura sarok o chini demand no khorang tisana sai tokthung nge tinini panda asunung sinai next video rogo hai malai pirunai ase kok bang sali joto no hambai tei khulumka Tripura sa ayuglok thung chini demand successful ungthung